Tidura Kropidłowsku, kartyści skyrbe. Na dnie kleśtornygłe jezora kulkartys lezi stolemny sztak jańtaru. Jełen wart tali, co połowa kaszep. Nicht równak nie je wsztąd, jakby wycygnąc. Dopiezie cej po kleśtorny kwescu bądze tak biedny, że dały brbiani kwescelny role łestu niele jeden kuń i jeden wół. Wnęcias skryp ten windze sum, a kleśtor wróci do swojej dywny belnote. Na zypyt krótkłe kleśtornygłe jezura je szpecaty góra. Załestało z cesterich murów, jaci są najczepie, to rejne kaple cesjącygłe krzyża. Z tej kapleczci prowadził do klasztoru kartyzów podzemny tunel. W tym tunelu są wielgi skyrbe, młynete, złoty i strzebne statci. Tak wartnych zachów byczno pile je wiele krysniantów. W uszłoce tej sej było łedmikuny windzeni do tunelu i w ten czas ledze, co miele krótkłe, widzele te zawłeuny skarbę. Pilejący ich krysniąta pożyczała im nawet kawertny ruchna i rozmaity ciaćka na czas wielgich kwescelnych świątów i zdenków. Pożyczony zachę musiała być równa kłedduny łeb 3 dni. Sigłoic do tunelu i głosno rzeknąć swoją rzeźba. Wnetka łedmikowy są myły dywizja, krysniąta po krótci chwile, ale łeb sztylowuną rzecz. Brały za to myły płacenk. Łeb czasu równak, cze jeden niesływny młodzyk nie łeddał w pasownym czasu pożyczony panewci, a inny nieczesty człowiek płeżeciał bez chące łeddani złotą łyżka, tunel Jusowicy nie łedemk. Wiele lat później do kartyszczy ksądza przeszło jedno krysnio i zdradzło mu krajemnota, jak udostać nazet skarbę. Pływiedzało, że jak płysobny głodnia wprowadzi do tunelu całą procesję, w jaci niczego są nie przegapi i nie zabądze, to krysniąta bondu musiały łeddać kłescałowi wsiedci schłewuny skarbę. Z największą starą łestała przyszekowuną procesjo. Postąpnego dnia zaczął się uroczysty marsz. Wsiedkłe szło zgłedno z rytuała. Dwiże do tunelu łedamkłe so samej uczestnice procesje weszle w jego głąbia. Równak zadzewowały ich zebruny to skarba, jaci były pływozione kulscanów, łed płedło dzijaź była płysuwa. Ksądz zaczął ją czytanie slednigłe błogosławieństwa, czej łykyzało so, że jeden z lechtarzów nie był dość belno wypucowany. Na tych stopach jakby płetceska czarów jaciś wróści skuncił so kwescelny nastrój, a uczestnice procesje uzdrzele sobie przed tunela we widze słońcowiego dnia. Łednuntka, tunel łestu na wiedno zamkły. Tidora Kropidłowsku, kaszepści legendę, łejna dechów. Na kaszebach w kartyścim pływiece na płelach, jaci są midzegłe wedle na apodiazoma, idze nalezć wnet zacarti kurhane, to je grobe, zabitych w wojnie krzeżaków, a tyś płelachów, kaszebów. Młodziły te płechłedzą z krzeżaczcich łejnów, ciede krzeżece, napadające miasta i wse, pyleleje i kredle lecci miectwę, nie obszcządzywający nawet kabłezich do domów. Kaszepści lud, chłeco łestu skrzywdzony, nech grobów nie rozkłapiwy i łestywie te myle nie resiony. W bezpieku. Błewi, że są w nich płechłewuny ich bracynowie wespół z niedrechama. Te kurhane łebrosły zyla, zjacigłe głery czerweno z pylnych maków, jaci wezdrzą jakby wyrosłe z krwi zabitych. Są łenłe puścione. Bluz złety parmienie słońca letosce wieje kuśkają grzejące swoim cepła, a wiater swoim siemłeta przanysie płemiąc zbłądzony piesnie. W łatach grobach łepływiedele taką legendę. Lata lateczni temu widzę letej sej ledze na tym myle jaciś łukyści w postaci krzeżyków
i płelścich rycerzów. Dało ty ściec ściąkłet broni i śrewłet żelazła, a nawet kajonci. Dechę te napydałe na sej, bidałe są na wznój. Płe bitwa warałałe bgłedzna i to łet 12 głedzynę do piersi w noce. Kłyźdich to przez przetrywk musiał tamtądka przechłydzec, łycykył wyżasły. Ach, to rystan łejna łebzyrył, ze strachu tracał rozum i włosy robiło mu sosewi. Ledes opływiedele ze stracha o łukyskach i chtole mógł. Nie chłedził w tym myle łeb wieczór, a i łeb noc często nikt tam nie siedł. Trafiło so równak, że jeden kasieba, co łeb noc zbłądzał na tą drogę, musiał iść tułe łe 12 w nocy. Doznał są tej, że to, co pływidą, było prawdą. Chcą uciekać, ale nodzi głę nie słychałe. Przed łecioma pojawił mu so straszny łebrys. Z grobów w stele rycerze łeblokły w żelazło i z całąścima miecioma rygnale na se. Między nima nalez ten człowiek płelechów. Ti rycerze biutkłe waleso i zabijele na wznój, a później wszystkłe w jednej chwile zdzinało mu z łeciów. Cej ten kasieba wrócał do dum, krbił insim łetim wszystkim, co widział. Jego opowiadani słychał młodci Franc, jaczy go z rzadku na nieulanką dyga i młec prawie tak zwele włokłelim. Młodci Franc, nie gadający nic knikłemu, siedł jedny noce na wskyzony mól. Zabarni miał całąści mieć. Żdył tyły cerplewie, ciede płakyzią są ukyści leżących w grobach rycerzów. Równo łedwonysty, łedem kłesan grobę i w stele z nich równo ciasno, płele się i księżoce. Cej jupłe bitwa midze dechom a szła na łestry, młodci Franc cesnął swój mieć midze biutkłewników. Na tach stopach żołnierze rozdzielele są na dwie rydzi, płe lewi starnie stanole płele się, a płe prawi księżoce. Młodci Franc stanął we westrzutku, płedniósł mieć ze ziemi i zrobił nim znak świątego krzyża. W tym sztuce uciął głosę. Dziękujemy. Te naju webowił łed zgubieni. A płetemu wszystko zdzinało. Dredzi noce młodci Franc zys siadł na ten myl biutci z łukyskoma, aleś dał darmłek. Nic co nie płykyzało, leno w nocny cesie brzemił głos lasny sowe. Łednątka rycerze usnęle w grobie łed płocinku, a młodcimu Francowi dząkłe wele w siatce, że uratuł kasiebów łed strachu i uziasu, jaci budzałe u kyści zabitych rycerzów. Koniec.